Míralo. What the fuck? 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 Shit, oh my god. Nigga. Shit. Let's go. Yeah, shit, oh my god, shit, oh my god, shit, what is this shit, oh my god? Russian guy. Привет, Дрила. Russian guy. Yo, bro, yo bring irradiar aquí. Yo sin labia vi, yo salvia vía la savia láctea en la sal, yo en la vía láctea, yo en la sal galaxias, yo en el trax axial. Yo regalancial, yo que peca, yo el ansiar, yo porque me cojo la de pecas, yo mientras te dejas letal, yo en el tag más sal y en el track más sal, yo y encara bajar, yo el encara y encarar el manial del mañana, yo y en manias bajar, yo arañas de lagañas, yo de lagunas, yo en el loop provincias, yo sentibian algunas, yo sentirlas, yo en tribunas tensas, yo flojeras, yo no verás 2 teras de rap, yo enteras mientras te enteras, yo lo que es estar en el estelar, yo entonces indicar, yo que labial, yo que va a pensar, el repensar, yo porque cambiar, yo la freca, el alzar, en estos van los ritmos, en el electromagnetismo que va a cambiar. Yo que relativizaba el andar, porque en tiempo estaba en flotar, y después en 4 templos más al andar, y extrañaba el danzar, por eso extraña el mañana, por eso entabla palabra, yo que daña el alma, yo por eso dañar alma y evolucionar, yo en DTX, yo flexionar, yo sin ver tricks, yo y flexionar, yo impresionar, yo que impresión dar, yo no sé, yo elegí, yo pesque, yo del flip, yo pero yo defequí, yo y defequé, yo like a dump, yo you look like a dumb, yo letal en 3 rap, yo contar enteras, yo no contar enteras, yo no ves que dónde están, yo pero dónde van, yo no verán, yo entonces no ves más, entonces no verán, por ende no ver más, yo entonces sopesar el yo pensar, entonces 2 empezar, yo al 2 empezar y 3 empezar, que empiezas, yo que empiezan, yo y empiezas y construyes estrellas, yo y después de estrellas y empiezas doncellas, y el construye empiezas, entonces empezar no era empezar, ves que es letal, ese era empezar, y yo era terminar, y yo en el flex minar, y yo no ves exterminar, y yo defex, y yo porque ves rimar y determinas que es ver rimas, y yo al rimar, solo al rimar determinas que es ver rimas al rimar, y yo no puedes arrimar al animar al ánima, y yo un animal más, y yo que va a taclear el tractar, y yo y palmajear, y yo y palmas, y yo porque bla, y yo que bla bla, y yo pero en el blanco, vos un blanco, pero yo el flaco di palma, porque soy el flaco y yo y di palmas, y yo el palmear, y yo entablar, y yo palmear en la espalda.